أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini berkumpul di tempat ini yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan kita semua diberikan Allah taala senantiasa keamanan, keselamatan, kesehatan dan keafiatan, dan mudah-mudahan kita semua dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada kita sambung pengajian kita, bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Kita ulang hukum syar'i. Arti hukum syar'i yaitu pemerintahan Allah Subhanahu wa taala dengan perbuatan mukallaf karena membaratkan perintahan, maka dikata ini khitab taklifi. Yang kedua, menentukan sebab atau syarat atau mani', maka itu dikata dengan khitaful wada', yakni ditaruh oleh Allah Subhanahu wa taala akan hukum itu. Maka terbahagi hukum syara' itu dengan dua makna ini atas 7 bahagian yang tersebut di bawah ini. Karena semalam kata beliau bahwasanya hukum itu ada di 3. Ada hukum akli, ada hukum syar'i, ada hukum adi. Hukum akli itu yang dimaksud dalam ilmu tauhid. Ada 3, ada wajib, ada mustahil, ada harus. Nah, yang 3 macam itu ngarannya hukum akli. Adapun hukum syar'i beda pulang. Hukum syar'i itu di sini ada 6 atau 7 macam. Adapun hukum adi pun beda pulang. Kenapa jadi di sini disebutkan di sini beberapa hukum tersebut supaya kita kawa membedakan. Jangan sampai kena hukum syar'i iya hukum adi, hukum syar'i iya hukum akli lain-lain sekalinya. Nah, katalah. Nah, semalam sudah hukum akli sudah kita bahas, yaitu 3 macam: wajib, mustahil, harus. Itu hukum akli. Kemudian kita bahas pulang hukum syar'i. Nah, kita ulang sedikit. Jadi hukum syar'i yaitu pemerintahan Allah Subhanahu wa taala dengan perbuatan mukallaf karena memberikan perintahan, maka dikata ini dengan khitab taklifi. Nah, jadi arti hukum syar'i itu pertama adalah perintahnya Allah. Nah, jadi ngaran hukum syariat itu di dalamnya ada perintah-perintah Allah. 1. Kemudian makna yang kedua, menentukan sebab atau syarat atau mani', maka itu dikatakan khitaful wada', yakni ditaruh oleh Allah Subhanahu wa taala akan hukum itu. Maka terbahagi hukum syar'i itu dengan 2 makna ini atas 7 bahagian. Makna yang pertama, arti hukum syariat itu perintahnya Allah. Makna yang kedua, arti hukum syar'i itu adalah aturan-aturan Allah. Jadi 2 makna. Makna pertama perintahnya Allah, makna kedua adalah aturannya Allah. Nah, maka hukum syar'i itu terbagi menjadi 7 bahagian. Nah, 1 adalah wajib.
Wajib artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya adanya. Nah, itu contoh sembahyang. Nah, sembahyang itu hukumnya wajib. Berarti kalau mengerjakan sembahyang mendapat pahala balasan kebaikan. Kalau meninggalkan sembahyang karena hukumnya wajib, berarti mendapat dosa atau balasan azab dari Allah. Kenapa jadi macam itu? Karena sembahyang hukumnya wajib. Nah, wajib di sini itu hukum syariat. Nah, lah ini kada gampangan kalau masalah sembahyang, lah ini hukumnya itu wajib. As-salatu imaduddin. Sembahyang itu adalah tiangnya agama. Nah, ini jadi tiap-tiap orang yang mengerjakan sembahyang mendapatkan pahala, artinya balasan kebaikan dari Allah. Ini termasuk daripada perintahnya Allah nang nomor 1 nang kadakawa di toleran selama masih ada hayat, selama masih hidup, akal masih ada, wajib sembahyang. Kada ada toleransinya, kada ada. Ya leh, inggih kada ada. Ya tadi jadi kita semalam apabila kadakawa berdiri berduduk, kadakawa berduduk berbaring, kadakawa berbaring bertilantang, kadakawa bertilantang sampai isyarat matahari, sampai kadakawa lagi pun ingat di dalam hati daripada sembahyang itu. Amun kadakawa lagi, amun masih aja kau berdiri lalu menggawisa kada ingat aja, kada diterima. Nggak kada diterima. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi Allah Ta'ala karena sembahyang itu wajib, maka ketika mengerjakannya mendapat pahala kebaikan dari Allah, dan ketika meninggalkannya mendapat dosa siksa daripada Allah. Nah, sedikit kita bahas sembahyang. Nah, kenapa? Karena sembahyang inilah nang paling utama. Lah, inggih di antara amal ibadah nang paling utama sembahyang. Alasannya banyak. Di antara alasannya kenapa sembahyang itu paling utama di antara ibadah yang lain, karena sembahyanglah perintahnya Allah, ibadah nang langsung dari Allah. Kalau kita membahas peringatan Isra Mi'raj itu paham. Kenapa? Karena sembahyang itu adalah perintahnya Allah dari Allah kepada Rasulullah langsung, tanpa perantara. Kalau yang lain perantaranya siapa? Jibril. Allah Jibril sampaikan wahyuku kepada Nabi Muhammad. Nah, berarti perantara Jibril. Sembahyang tanpa perantara. Allah langsung lawan Nabi kita Muhammad. Itu alasan diantaranya kenapa sembahyang paling utama. Ada lagi alasannya kenapa sembahyang yang paling utama kita jaga, karena Rasulullah apa? Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Awal-awal kaina diperhitungkan oleh Allah amal ibadah kita nih. Banyak kalau amal ibadah kita nih, ada puasa, ada zakat, ada haji, ada sedekah, ada umrah, banyak, ada mengaji, ada baca salawat dan sebagainya, banyak. Cuma nang Allah Ta'ala mau perlihatkan, Allah Ta'ala mau hitung-hitung napa biar Allah Ta'ala mana catatan sembahyang. Nah, itu adalah awal ma yuhasabu yaumul qiyamah as-salah. Sembahyangnya dulu dihisab pemulaan. Nang dipertanyakannya sembahyang dulu. Nang lain tuh dudi, inggih sedekah dudi, inggih puasa dudi, dan lain-lainnya. Nang pertama Allah Ta'ala sini kemariakan mana sembahyangnya. Nah, bila didapat sembahyangnya sempurna dan diterima, maka diterima seluruh amal ibadah yang lain. Cuma bila sembahyangnya mendapat kekurangan dan bahkan sampai ditolak, maka ditolaklah seluruh amal ibadah yang lain tanpa harus diperiksa. Nah, itu jadi makanya tadi sembahyang itu adalah ibadah yang paling utama. Banyak alasannya, banyak lagi. Nah, lagi yang paling kita membahas ketika kita mengerjakan sembahyang karena hukumnya wajib, yang 5 waktu tadi mendapat pahala balasan kebaikan dari Allah. Napa di antaranya balasan kebaikan dari Allah? Kata Rasulullah, man hafaza ala salati akramahullahu bi khamsi khisalin. Apabila seseorang yang senantiasa memelihara akan sembahyangnya, Allah Ta'ala muliakan baginya dengan 5 bahagian. Napa 5 kemuliaan dari Allah? Yurfa'u anhu daikil 'aishi. Allah Ta'ala angkat baginya daripada kesempitan hidupnya. Nah, jadi orang sembahyang itu Allah Ta'ala beri kebaikan baginya napa? Kehidupannya kada sempit.
imma memang banyak berduit, wa imma hatinya senantiasa bahagia. Walaupun duitnya ada banyak, cuma hatinya bahagia. Wa imma dasar banyak berduit juga, dasar banyak harta juga, dasar banyak rezeki juga. Marga apa? Karena sembahyang. Nah, jadi orang nang kada sembahyang itu pamusangan. Inggih orang kada mau sembahyang itu pamusangan hati. Imma pamusangan hatinya, wa imma kada parajakian. Nah nyata dulu mun kada pengalanggar itu jarang diundang orang saruan. Dahulu kada parajakian ya lah inggih orangnya sembahyang apalagi berjamaah satu mat mahal diundang baratan lakian binian jangan. Karena ada pulang karena manyala ari, karena ada pulang umat taputar. Inggih kau kada bemasakan apalagi bulan Maulid mungkinnya. Nah kenapa karena penyembahyang Bang. Han kata kaleh di rumah aja orang kada manyaro. Ya lo orang kada manyaro inggih yen hakun apa ngarannya nang hakun ba kuriak di muka orang basaruan ular aja keluaran orang keluaran orang mana ularnya aja orang udah buka aja tapi masukannya pulang baratan dia tahu 4 tahun masukan barataan tahu 4 nang kada diundang tadi. Nah itu akal aja ta kada pangalanggar Bang yalah inggih artinya apa kada penyembahyang tu kada parajakian. Nah katakanlah imma memang kada parajakian wa imma duitnya banyak harta banyak hatinya pamusangan ya juga ta. Nah pusang inggih ya le inggih anak wani lawan kuitan inggih laki aur menjablay taros misalnya tah ya le inggih bini aur nukar baju taros sehari dua mah kayak anak ada pusang na lagi kada kau lagi bagaro napa rambutnya habis. Nah ya le inggih misalnya tah kan pusang nih. Nah inggih itu tuh termasuk di antara orang nama ninggalkan sembahyang. Nah apalagi banyaklah lagi wa yurfa'u adzabul qabri di Allah taala angkat nanti ajab kubur wa yu'tiyahullahu kitabahu biyamini Allah taala serahkan baginya catatan amal ibadahnya pada hari kiamat dengan tangan kanannya wa yamurru 'ala sirati kal buraqi dan melalui akan titian siratal mustaqim seperti buraq cepatnya. Nah kata kaleh itu kelebihan daripada orang nang mengerjakan memelihara sembahyang. Cuma kembali apabila kata-katanya wajib berarti ketika meninggal akan sembahyang maka Allah Ta'ala beri dosa ataupun balasan azab. Nah balasan azab bagi orang meninggalkan sembahyang apa? Itu nak kata Rasulullah man tahawana as-salata aqabahu Allah bi 15 uqubatan. Apabila orang yang melalaikan sembahyang Allah Ta'ala akan beri siksa baginya dengan 15 siksaan. Sittin fit dunya 6 di dunia wa salasin indal maut 3 ketika mati wa salasin inda dukhulihi fil qabri 3 ketika masuk ke dalam kubur wa salasin inda liqa'i rabbih dan 3 di ketika bertemu dengan Tuhannya pada hari kiamat. Nah inggih. Jadi orang yang meninggalkan sembahyang itu bukan hanya sekadar di akhirat karena dapat balasannya, siksaannya, bahkan di dunia sudah dapat balasan siksaannya. Ada 6 macam. Kita baca yang di dunia aja. 6 di dunia apa? Pertama dihilangkan berkat daripada umurnya. Itu orang yang meninggalkan sembahyang umurnya kada berberkat. Artinya apa? Kada berisi dengan ibadah. Kada mau waktu itu mudil hendak diisi lawan ibadah hingga anak sia-sia bajalanan rajinan banangan hadir majelis kebaikan kada mau padahal hadir itu kada lawas bajalanan seharian hakun hajainya itulah umur kada berberkat yalah di rumah hakun aja seharian setengah harian padahal kada apa-apa ketika ada kebaikan kada hakun hadir itulah artinya umur kada berberkat. Nah lah inggih itu satu umurnya kada berberkat. Jadi mudahan kita ini diberi Tuhan umur nau berkat pada Ta'ala inggih biarpun seandainya handap apalagi panjang umur nih inggih cuma baisi lawan ibadah kan itu nilainya itu nih nilainya. Nah inggih satu Allah Ta'ala hilangkan berkah pada umurnya dan di dunia sudah tak. Kemudian yang kedua Allah Ta'ala hapus tanda orang salih dari hatinya. Artinya orangnya kada katuju lawan orang saleh, kada katuju hatinya itu orang alim, kada katuju orangnya itu hatinya itu lawan orang para aulia Allah, kada katuju. Malah biasa-biasa aja bahkan bisa menghinakan kada sedikit tak.
Nah, kenapa tadi? Karena salah satunya apa? Mungkinlah di hati orangnya tuh sembahyangnya tuh bisa kada beres tuh. Imma sembahyang juga cuma kada sah apakah tak? Kada belajar kah sembahyangnya asal aja banyak juga. Nah, banyak juga. Dua. Nah, kemudian yang ketiga sekalian amalnya ditolak dengan sama tak. Nah, jadi amalnya ditolak kasihan lah. Nah, makanya jadi kita rancak, menguya rancak apalagi bulan Rajab kita kuya itu rancak. Inggih syaitan itu, iblis itu luar biasa, inya menggoda kita manusia nih supaya kada sembahyang. Atau sembahyang juga kayak pacarnya supaya kada diterima sembahyangnya ima dua. Yalah. Inggih, kenapa jadi macam itu? Jadi syaitan dan iblis itu menggoda di masalah sembahyang karena inya paham, inya alim bang. Ngaran iblis itu alim kada gampangan si iblis. Inggih, pernah dijadikan gurunya para malaikat pernah. Yalah, cuma karena si iblis kada beadab, inggih kada patuh kepada perintahnya Allah, dikeluarkan daripada surga. Nang alim, titel guru, titel luar biasa pangkatnya macam-macam. Habis baratan. Kenapa garang? Karena kada beadab. Nah, jadi iblis itu bukan kurang ilmu. Inggih kada kurang alim, iblis itu alim cuma kada beadab. Nah, kita aja kita pun demikian. Kalau kita modal ilmu aja, modal pintar aja, modal sekolah aja, pastilah mulia kada tanto. Inggih jakanya mulia menambah ilmu, iblis itu lebih mulia. Nah, artinya apa? Artinya adab dijaga. Al adab fauqal ilmi lah. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi syaitan itu pasti menggodanya nampak nang banyak kita dengar. Pun maaf, kadang-kadang orangnya penyidakah luar biasa. Kadang-kadang orangnya umrah tiap tahun. Kadang-kadang orangnya haji beberapa kali sudah. Cuma sekalinya nampak sembahyangnya kada beres. Nah, kadang-kadang sembahyangnya kada beres. Inggih sanono sembahyangnya dianggap kada sah. Kenapa garang? Inggih membaca Fatihah aja salah, sujudnya aja salah, diurang anggota 7 tandak, dihinya anggota apa? Anggota berapa? Anggota 5 aja tandak. Kenapa batisnya tak angkat? Ketika sujud kan kada tandak ngarannya. Misalnya. Nah, kan gitu. Imma inya kada mengerja sembahyang, wa imma sembahyang juga cuma kada sah, kada belajar. Kan banyak pian. Jadi makanya tadi syaitan tuh luar biasa masalah sembahyang ini digodanya luar biasa. Nah, inggih makanya tadi banyak juga nang ajaran tuh hingga masalah para sembahyang nang banyak, hingga masalah nang memudahkan melalaikan sembahyang macam itu aja tak. Yang aleh inggih kadada nang melalaikan memudahkan puasa jarang, melalaikan memudahkan haji jarang, hingga sembahyangnya aja. Lalu kata-katanya sama dengannya bahasa kitanya biar ujar iblis inya pamuasa, biar hajar iblis inya berzakat penyedekah, asal kada sembahyang kan kayak itu. Kan kata-katanya kayak itu. Kenapa garang? Karena awwalu ma yuhasabu yaumil qiyamah as-shalah. Nah, karena di antara akibatnya sekalian amalnya ditolak. Itu yang ketiga. Nah, yang keempat apa? Tiada diangkat akan doanya ke atas langit. Nah, kada pengabulan doa. Kada pengabulan doa. Yang kelima tiada ada bahagian di dalam doa orang saleh. Orang saleh nih berdoa, ingi tiap malam berdoa ya lah ingi mudahan seluruh kampung ulun ya. Mudahan seluruh nang patuh lawan ulun, mudah-mudahan nang sabarataan di wilayah ulun, mudahan Allah Taala pelihara. Ujar orang saleh pasti kayak itu sudah. Orang saleh itu kada mau berdoa agan kusawar kada mau. Pasti berdoa itu lawan barataan. Itu orang saleh tah. Ya lah inggih makanya tuh doa nang jar Saman Al-Madani, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati. Barang siapa mengamalkan doa tersebut maka dibaca 4 kali berturut-turut setelah salat subuh, maka inya disambat dimasukkan dalam titel sebagai waliullah. Macam itu. Kenapa garang? Karena doanya sabarataan. Ya Allah ampunilah dosa bagi umatnya Nabi Muhammad. Ya Allah sayangilah beri rahmat akan umatnya Nabi Muhammad. Ya Allah tutupilah aibnya umat Nabi Muhammad. Doanya apa? Agan barataan. Itu orang saleh. Nah, itu orang wali. Nah, makanya tadi ketika berdoa orang wali nih, berdoa orang saleh, tahu 4 jualan nang biarpun di higa rumahnya, mun kada sembahyang kada tahu 4. Nah, biar di higa rumahnya. Ketika berdoainya nah ya Allah mudahan kami nah sajiranna nah inggih satetanggaan nah sakampungan nah mudahan dipelihara Allah inggih harta kami sakalinya kada buatnya karena kada buat karena inya kada sembahyang gitu oleh
Apalagi di fikih, itulah di fikih dalam kitab Mabadi'ul Fikih tah. Itu Mabadi'ul Fikih itu ada situ pian di antara nang boleh ketika kita baisian banyu cuma sadikitannya jangan dibari banyu tadi siapa binatang nang buas babi lah inggih itu kada boleh dibari kita badikitannya banyu agan baudu aja mayo inggih ada binatang misalnya babi hendak minum kehausannya jangan dibari biar aja mati itu inggih salahnya tempatnya di bawah napa nang meninggalkan sembahyang juga. Jadi ketika ada banyu sedikit kita hendak baudu ada orang datang meninggalkan sembahyang tadi ngarep banyu datangnya minta banyu ambilnya aku akan minum jangan dibari karena jangan dibari berarti sama derajat lawan. Nah itu hina banget toh itu dalam agama bang lah mudah-mudahan kita nih lah kau menjaga sembahyang kita nih dan mudah-mudahan sembahyang kita diterima Allah lah inggih penting itu. Nah yang keenam terakhir apa matinya dalam keadaan kada membawa iman itu ditakutkan barataan lah matinya kada iman itu takutan badara kita barataan. Nah, makanya sembahyang dijaga lah sembahyang dijaga barataan anak bini kita keluarga kita barataan dijaga lah. Nah sudah kita kada bahas itu kita bahas tentang wajib tadi. Nah ini cukup itu dulu. Nah jadi ada wajib artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakan dan dapat dosa jika ditinggalkan adanya. Kemudian ada namanya sunat dalam hukum syar'i ada namanya sunat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya ngarannya sunat. Amun digawi dapat pahala amun kada digawi kada badosa. Nah inggih cuma ngaran sunat supaya kita ada himmah rajin menggawi nih. Ngaran sunat itu ujar di kitab itu ngarannya ra'sul mal. Arti ra'sul mal itu hujungan amal ibadah. Kalau nang wajibnya itu ngarannya balik pokok, balik modal. Inggih amun orang hitung dagang ngaran balik modal itu rugi apa? Rugi waktu, rugi tenaga. Kenapa garang kada bahujung? Nah, ini walaupun balik modal itu rugi. Nah, jadi apa hujungannya bamal ibadahnya? Yaitu gawian sunat. Nah, itu. Nah, bahkan inggih kalaunya seseorang yang mendapat cintanya Allah, kasih sayangnya Allah lebih daripada yang lain, di mana gawiannya? Di gawian sunat. Nah, inggih kalaunya kita toh inggih mengharap misalnya Allah lebih cinta kepada kita, lebih perhatian Allah lawan kita, aja gawian yang sunat banyak. Inggih ya Allah banyak, jangan nang wajibnya aja, jangan nang sunat ada kayak sembahyang ada sembahyang sunat, ada qabliyah, ada ba'diyah. Ya Allah. Nah inggih ada sembahyang nang misalnya kada mengiringi fardu, ada isyraq, ada duha. Ya Allah, ada tasbih, ada hajat. Itu gawian sunat baratan toh. Artinya Pak di situ pang nang maulah perhatian Tuhan lebih lawan kita. Amun nang wajibnya aja. Inggih itu bukan dinamakan penyembahyang di kitab itu. Kalau puasa Ramadan haja pulfang, apakah dinamainya itu kawa pamuasa? Belum. Yalah kenapa? Karena itu wajib. Yalah. Jadi yang dengarin penyembahyang itu apabila lebih daripada nang wajib. Itu dengaran penyembahyang. Apa lebih daripada nang wajib itu yang dinamakan pamuasa. Nah, inggih. Jadi memang macam itulah. Jadi inggih, jadi orang saleh tah, orang wali tah. Inggih kenapa? Jadi Allah Taala beri kemuliaan derajat yang lebih tinggi daripada orang biasa. Lihat-lihat, oh memang malamnya bangun. Oh bilang Qur'annya tak baca terus. Oh salawatnya luar biasa. Oh sedekahnya bilang kada hingga. Wajar ya jadi wali. Kan kayak tah. Nah, jadi kita macam itu jenang sunat-sunatnya tambahi bagamatan. Nah, inggih kayak misalnya napa? Kada kawa sembahyang witir 3 rakaat sarakaat. Eta Allah. Nah, inggih ada qabliyah, ada ba'diyah, misalnya kayak zuhur. Nah, itu bagamatan digawe. Kenapa kada digawe? Itu pangletak mun handak Tuhan lebih perhatian lawan kita. Macam itu. Nah, inggih. Nah, inggih jadi banyak gawian sunat telah. Nah, inggih. Apalagi gawian-gawian sunat itu nang kaya baudo nang wajib sekali mbak semua cuma kayaknya sunat 3 kali. Kenapa jadi macam itu? Karena kegunaannya apabila seandainya nang pertama belum sah, belum bujur, maka nang kedua lah nang manukupinya jadi sah kan kata.
jadi sah mah. Amun sakaliannya busia pas-pasan saja, artinya kada liput lagi mbah semua. Nah, kada sah mun sakaliannya, lalu ditambal dengan 2 kali, ditambal dengan 3 kali, lalu liputnya sah mah jadinya. Itu perkara sunat. Nah, itu perkara sunat, itu pang bagusnya. Ingkar nang wajibnya jangan ya. Nah, itu nang sunat nih. Nah, sudah. Kemudian lagi yang ketiga ada namanya hukum syar'i, itu haram. Haram itu apa? Artinya barang yang dapat dosa jika dikerjakannya dan dapat pahala jika ditinggalkannya karena takut pada Allah Subhanahu wa taala. Haram. Nah, jadi haram itu apa? Ialah bila kita kerjakan mendapat dosa. Itu haram ngaranna. Nah, ini baik gawian kita, baik pamakan kita, jangan sampai ada nang haram. Inggih nang di hadis Nabi itu yang artinya seandainya ada sedikit kita campur nang haram maka rusak barataan. Contoh kita nukar baju inggih harganya 100.000, duit kita nang bagus 99.000, ada duit nang haram 1.000, maka rusak barataan. Kita beramal beribadah kada sah, kada diterima Allah. Itu pakaian itu contoh tak. Nah, jadi barat. Nah, ini apalagi pamakan dia. Nang jara ulama aqlul halal ata'at jawarih wa in aba wa aqlul haram asat jawarih wa in aba. Tiap-tiap makanan nang halal membuahkan ibadah seluruh awak kita. Kau beribadah, rajin beribadah, kenapa? Makanannya pang halal. Wa aqlul haram, dan tiap-tiap makanan yang haram maulah maksiat daripada seluruh awak kita. Nah, disambungnya wa in aba artinya walaupun kada dikehendaki hingga hendak nang kada baik terus gawian. Kenapa garang? Karena memang ada tamakan nang haram. Nah, macam itu. Nah, itu dijaga tak? Ini mesin penggerak parut nih, makanan nih. Inggih makanya kalau nyepak tur 3 nang mempengaruhi kawan, mempengaruhi lingkungan, mempengaruhi sakanya nang paling besar mempengaruhi baik kadanya adalah makanan. Itu penggerak penggerak kata. Nah, inggih kita kau batanaga, kau berdiri, kau berjalan, kau membaca dan sebagainya. Amun parut berisi. Amun ada tanaga dari mana? Daripada pamakan. Nah, amunnya asal sumbernya bagus, insyaallah keluarnya jalannya pun bagus juga. Macam itulah. Nah, jadi kita mudahan dapat rezeki yang halal barataan lah. Nah, ini mudahan. Kenapa? Karena banyak dapat dosa Rasulullah juga qulul lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih. Tiap-tiap makanan tiap-tiap daging nang tumbuh daripada nang haram, maka api neraka lebih berhak daripadanya memakannya. Nah, pemahaman di sini artinya apa? Tiap-tiap orang nang makan nang haram, lalu misalnya makan nang haram terus-terusan, itu bisa tadi membuahkan kepada maksiat. Maksiat itu di mana ngarannya? Dalam api neraka. Nah, itu panglah. Jadi baragamata kita berasihi pemakan kita lah. Ini nang haram itu 2 macam. Imma jenisnya haram, babi haram. Yalah inggih anjing haram, misalnya dimakan dah. Yalah inggih nang kaya apalagi ular haram gitu lah, kecuali kena ubat dan sebagainya. Yalah kalau ubat dan sebagainya misalnya kada ada lagi nang halal, boleh banget lah, kada nang haramkan. Inggih seandainya kada ada lagi nang halal, kan banyak orang makan apa lagi hampadu kalalawar, banyak lah memakan apalagi ubat dari cacing. Cuma kada tahan lagi ubat nang bagus, kada mau ampih bigas lagi umpat nang bagus, boleh banget, boleh benar. Yalah inggih memakan babi gin boleh ham. Misalnya di hutan bakunjangan sasat, kalaparan, inggih amun kada makan mati aja. Makan ya babi. Nah, cuma memakannya pulang sekadar kanyang, sekadar kawa berdiri, sisanya pang jangan diambil dibawa, buang.
Nah, kalau bang sayang jar, nah jangan. Kenapa? Itu sudah haram jadinya. Nah, itu bolehnya kayak itu lah. Nah, jadi kembali lah. Jadi bisa jenisnya nang haram bisa. Jangan tamakan dah. Atau sebabnya barangnya halal, cuma sebab mendapatnya haram. Ya juga haram juga. Yang ada. Nah, ini haram juga. Jadi dua dijagalah. Nah, inggih. Cuma kadang-kadang lah inggih, wah ini gawian yang haram itu banyak mudilnya. Inggih guru kami bahari itu mau pemakan bahari nengaran buntut tuh, apalagi sebelum buntut ngarannya apa? Prokas. Pon. Nah, yaitu hanyar buntut, hanyar kupun putih. Jakanya tuh ngarannya kupun suci tetapi haram juga. Karena sama, karena ini pindah diulah-ulahnya. Bahari sogok, wah ini palicin, wah ini apa pengarannya apa? Nah, padahal ya jual sogok juga, nah kayak itu. Nah, cuma dialih-alih ngaran dah. Tuh hati-hati tak, tuh dihati-hati tak. Enggih. Padahal riba aja juga, cuma anu jar. Tanda terima kasih cuma batinggan. Inggi mau tanya orang nih, ya Allah inggi sekian misalnya aja jar, inggi supaya jangan anu aku minta aja ikam berapa jar, misalnya 1 juta, hitungannya batinggan riba juga. Nang ikhlas tuh nang kada batinggan, inggi aku kena memberi ikam, amun aku bahutang nina kamu hutangnya aku kena memberi, inggi aja, itu ya sudah. Nah amunya aja lah aku mau hutang 10 juta, kayaknya cuma bayarnya 11 juta, kon lah riba. Atau kayaknya aja 10 juta juga ikam memberi aku anu apa manahuri, cuma kayaknya ikam paham aja 1 juta aja. Nah itu riba juga. Sama aja. Nah, jadi hati-hatinya kadang-kadang ubah ngarannya aja. Padahal iya aja sami mawon kudu ai juga. Ngala inggih salahnya apa? Pais juga ya Allah. Demat itu lain sami mawon ini aja. Ini pais juga ya Allah. Nah itu haram, hati-hatilah. Nah inggih. Nah kemudian makruh. Nah makruh artinya barang yang tidak dapat dosa jika dikerjakannya, tapi dibenci oleh Tuhan dan dapat pahala jika ditinggalkannya dengan karena Allah Subhanahu wa taala. Nah cukup soleh wallahu alam. Nah mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.